Ready na ta for sunbathing. Hoy, makuratan. Mag-sunbathing ta today sa snow. Tala na! Ay, katog na! Joke, grabe to, oy. Dili siya hangin karon, so nakaingon ani ra ta mag-sunbathing ta sa snow. Yay! Hoy! Woo! Sunbathing sa snow, party pagka-deep ang snow today. Hala! One. First time ko lang tong gagawin, ha? 1, 2, 3! Mahadlo ko! Saan man? Higda ta, higda. 1. Ay, dirita sa medyo deep. Dirita sa medyo deep. Ay! 1, 2, 3, go!